Yokohama nagladekkin. Einstök hönnun sem hentar íslenskum aðstæðum. 16 raða naglamunstur, þrívítar flipaskurður og einstök gúmmíblanda. Þú fær Yokohama dekkin hjá dekkjahöllinni og á dekkjahöllin.is. Þeir eru Heiðurlín Björnsdóttir, Fjarkan og Sædís Gunnarsdóttir. Stelpur, það leikur á laugardaginn og þá erum við að fá í heimsókn. Það ekki rétt með að það eru Fjölnisstelpur? Stjörnuna. Fyrirgjöf, stjörnuna, það var Fjölnis með sem við sóttu heim í síðasta útileik. Já, það er rétt. Heiða, það fór ekki alveg svo við ætluðum þar. Nei, við vorum frekar undir mannar í þeim leik, fórum aðeins fimm, fengum gamlar stelpur úr Reykjavíkinni til að spila með okkur. En okkur gekk vel í fyrsta leikhluta. Þar spilum við bara okkur fimm sem höfum verið að æfa saman. Heiða, þú sagði gamlar, hvar dregur línuna gamall? Gamla leikmenn, þær eru ekki gamlar í aldri. Sættist þú áttir ágæstlið, varst þú með í þeim lík? Nei, þeimur, ég ætti að vera hér heima að spila með yngri flokkurum. Já, og hún vinkona er nú hérna... Una, þið voru tvær heima. Þá munar ykkur? Já, greinlega. Stelpur, en stjarnan á laugardaginn og ef ég maður rétt og heiða því að þið báða kannski, þá var nú sá leikur sýndur í beinni útsendingu í vor þegar stjarnan kom síðist í heimsóknum við unnum, eða þið unnu leikinn. Manstu hvernig hann fór? Unnu ekki með einu eða eitthvað svoleiðis? Jú, ég held það. Stjarnan er sterkari í ár kannski eða við erum veikari, við erum mist sterkar leikmenni svo þannig Röð, Kristínu og hverja fleiri er að glemma sem að við og Rakel og þetta náttúrulega munar minna. Já, það munar hrikalega mikið þær. En við eigum alveg sens í stelpunnar sko. Ef við spilum bara okkar leik og gerum okkar besta þá eigum alveg sens í stjörnuna. Svo er náttúrulega við fengið hérna tvær nýja stelpur, Árdísi og hana Margeti Albers. Já, það er standa sig mjög vel. Ég sá á stættinu að Margeti, hún var bara með ykkur 17-19 frákvist síðast leik, þannig að það er rosalega sterkt. Já, hún er virkilega góð í frákvistunum og getur vel tekið öll frákvist. Stelpur, það nú er nýbúið að draga í bikarnum og við fengum úrvalsdeildarlið KR. Hvernig leggst það í ykkur að fara að glíma við úrvalsdeildarlið? Það leggst bara svona ágætt í okkur. Við tökum hann að leik bara og setjum hann í reynslubankan. En þetta verður klálega erfið leikur og við verðum alveg að standa okkur mjög vel til að eiga einhvað tjens í þar. Er það ekki rétt núna? Við fengum hvað Snæfell, úrvalsdeildarlið Snæfells og síðasta vitri í bikarnum? Jú, það er rétt. Þannig að við erum ekkit að þetta er ekkit nýtt fyrir okkur að fá úrvalsdeildarlið hérna heimsóknum en eins og heiða sig bara eitthvað sem við þurfum að sýta í reynslubankann. Já, það er mjög rétt. Þið er ekki hræddar við þar? Nei, alls ekki. Það þýðir ekki að vera hræddur sko. Það gerir mann bara stressaðan. En leikurinn á móti stjörnunni á laugardaginn hérna í Síðuskóla og hann hefst klukkan 16:30. Við hefum ekki að hvetja alla til að koma. Það er frítt á leikinn. Frítt á leikinn, allir endilega að mæta. Stuðningur, hann skiptir miklu máli. Já, hann skiptir verulega miklu máli. Hver einasti kjaftið sem kemur hingað og opna sig, það er klapp á bakkið. Alveg klárlega. Stelpur, ég segi, gangi ykkur vel og bara áfram Þór. Takk fyrir.